Hnub no wb muab tau ntses ntau tshaj plaws lawm. Kwv tij Hmoob, ntses ntau heev, ntses dlej lab, ntses dlej tshaj plaws. Cov no mas li qab ne, cov yau no li qab ne. Cov no ntses luj, ntses dlaj tav ntawd tej tus no na. Nram mej tsis muaj lab tis hab tsis muaj dlaj tav ne hos? Muab phais xav xiav no ua noj li qab. Ntses dlej na kwv tij na. Cov no yog ntses leev, cov ntses paib. Ntses paib ntses leev cov no na. Cov no mas haj yam qab. Kuv xaiv peb tus luj tso, no muab phais ci. Ua lub tod yog ci ntau li mas. Cov no muab ci, tsis mas muab hau, muab hau kawg xwb ces lub sab thiab. Wb muaj tau ntau heev na. No cov ntses luj lawm. Muab tau los txog peb ci lawm, tsis noj qab tshaj plaws no kwv tij na. Qab tshaj plaws, thaum qab tshaj kuaj, qab tshaj. Tom no yog nyuv npua teb na, peb muab tau pem hav zoov los. Cov no nqa npua teb, nyuv npua teb lawm cov no. Cov no ntses dej lab, ntses dej. Qab tshaj plaws lawm kwv tij na, leej twg xav noj nqa ntses mas tuaj rau peb teb chaws Nplog ntag lawm. Peb teb chaws Nplog no mas nqa ntses qab tshaj plaws na. Nyuv npua teb, nqa npua teb cov tom no. Hu rau xwb saib yuav cas kam ntev luaj li. Hais cas? Leej twg? Tus no los nws quaj quaj na, koj tsis tau tsis tsaib noj lawm. Noj lawm, noj nqa ntses lawm, qab tshaj plaws lawm kwv tij lawm. Qab sev tus, sev tus tau. Kuv kiag, tsuag tsuag, kuaj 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 rau yawg saib. Phem tsis lug na, phem tsis lug na. Tab tom ci nyuv npua teb. Peb yuav. Kuv kawg, nqa ntses ntau ntau kuv kawg peb tsoom npis noj. Ntawd xeem ntawd. Tuaj tuaj kuv nqa tuaj kuv nqa tuaj, kuv nqa kuv nqa. Tuaj lawm tuaj tsam no tuaj tsim no lawm. Luag ua neeg luag saib koj li, koj li koj cov no los.